Baik kawan-kawan, ini ada mesin pangkas Kemei tipe 1986. Ini kalau dihidupkan susah hidup, macetin lah, kadang macet. Dan marilah kita perbaiki apa masalahnya, kita cari masalahnya. Yang diperlukan cuma obeng ini, obeng. Perhatikan baik-baik. Baru ada di sini botnya, kita buka lagi. Ini kan lengket kan, harus dicongkel dia. Nih. Nah, perhatikan teman-teman, ini banyak kali rambut di dalamnya. Ini di dalam ini saklarnya, saklar ini rambut semua. Ini yang dibuka saklarnya ini. Kita buka ini. Congkel lagi. Nah, ini masalahnya, di dalam ini penuh rambut semua ini, rambut ini makanya macet ya. Kadang hidup, kadang enggak, susah kali. Apalagi kalau mau kita cepat mangkas, kan kita matikan mesin kita kan. Kalau mau kita hidupkan susah kalau lagi kerja. Inilah masalahnya. Ini kita congkelin semua ini rambut di dalam. Nah, ini penuh. Rambutnya belum. Kita bersihkan. Nah, inilah rambutnya, semua rambut. Kita bersihkan lubangnya.
Aduh, maaf kon. Setelah dibersihkan, masukkan lagi dalam mohon diperhatikan baik agar jangan salah. Kita susun kembali, kita rapikan kembali. Mohon sabar ya, ini perlu kesabaran, kehati-hatian. Harus kita rapikan kembali.
kabel ini nanti kalau udah siap, sekali kan dia langsung menyala. Cara kayak gini, kalau ada masalah seperti ini, sekarnya kadang hidup, kadang susah, inilah solusinya. Aku jamin ini 100% bisa. Coba perhatikan kan, mantap kan, 100% bisa kan. Sebelumnya ini kan susah, kadang mau kadang enggak. Nah, sekarang udah bisa, sekali cek kan langsung hidup menyala. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa subscribe dan